Мшыбзиақәа иааиз иахьа, зегьы ишыжәдыруа еиԥш, иахьа аиқәшәара ҳамоуп Аԥсны еицырдыруа актиор, адраматург, ачынуаҩ Анзор Кәакәа-иԥа Мықәба. Абас изысҳәаз еиԥш, хәҭакны еиҿыртәахоит иахьатәи ҳцәажәара. Раԥхьа, хымԥада, ҳазлалагар исҭаху уи ауаҩы, актиор итрадициатә зҵаароуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ари ақалақь аҟны иҟоу ахәыҷқәа ишыхәыҷу натә аҿар роума атеатр ахь иныҟәоит, ирбоит, ираҳоит, аха ақыҭаҿы, нас, ашкол иалго роума, урҭ хәыҷык даҽа ҭагылазаашьак рымоуп, убри азын даараӡа исҭахын иугәалауршәар, Анзор, ишԥаҟала абри актиорра збалух? Иалудараазеи иара актиорра, ус апрофессиа ыҟоуп ҳәа? Абра кинофильмк ҭырхуан, убри епизодк аҿы сырҭаххеит. Иҩеит Алиоша Ермолов, убри дысгәалашәоит, ԥыҭҩык еицны сааргарц азы. Амҩа иаҳхьан, егьин анахь ибжьагало, арахь ибжьало, ус иҳәеит, санааи, уара акы суазҵаауеит, иҳәеит. Абра унхоны атеатр ҳәа ак шыҟаз злоудыри ҳәа сеиҳәеит. Излоудыри? Ну, ари атеатртә ҟазара ҟазара акәӡам, аха ашкол аҿгьы ҳалагахьан. Абра иахьа иусырбеит сахьа «Салуман», Шәарах Пачал иҩымҭоуп ҳәа сыҟоуп. Ақыҭсовет абалкон аҿы ҳахәмаруан. Убри асахьа нханы исымаӡамызт, абыржәы исзаарҭеит стелефон аҿы. Бзиа избон. Нас уигьы ԥсҭазааран ақыҭаҿы, ақыҭаҿы ҳаргәаԥхон, ақыҭаҿы агәҿыӷь иаго акәын ишыҟаз, ԥшӡарак рбар рҭахын, анышә ахара анаҩсгьы ауаҩытәыҩса акы иҭахыми? Ну, убас ала, ма сактиорхоит, ма сжурналистхоит, ма сышәҟәыҩҩхоит ҳәа абас санхәыцуаз сгәалашәоит. Ажәакала, арҿиаратә мҩа аханатәгьы сгәы зыҳәо убас еиԥш иҟан. Сара атеатр институт иаразнак сҭамлаӡеит. Зны акинорежиссура сҭалоит ҳәа Киев сцеит. Аԥышәарақәа зегь сҭиит. Хԥа, ԥшьба. Уа уаннеилак, астудентцәа рцәажәарақәа, рҽазыҟаҵарақәа анубалак, ҳара адунеи анаӡара џьара ҳанхошәа ҳшыҟаз убон. Урҭ уа иалаҟоуп, ранацәа, рабацәа амаҵурақәа рҿы иҟоуп, афильмқәа идурбар иҟамло, егьи европатәиқәа ирыхәаԥшуагьы, даҽа ҽазыҟаҵарак ыҟан. Саанахәан, ус рҳәеит, ари акино апрофессиа аԥара рацәаны иаҭахуп. Адиплом усумҭа аҭыхразы уи аиҳабыра аҟәрышь шаарышьҭуа гарантиак ҳарҭар, уҳадаҳкылоит рҳәеит. Сҿыласхан сааит, Кобахьиа дыҟан актәи маӡаныҟәгаҩыс, даара дуаҩ бзиан, сыҷкәынны иара иҿы схалартә сзеиҿыркааит. Иара даара деигәырӷьеит. Деигәырӷьеит, азҵаара ықәҳаргылоит, иқәиргылт, аха еиҳарак ҳазҭахымзар акәын абиуро аҿы итәаз, уа иуӡбар акәын. Иаламӡеит. Министрс дҳаман Кәарҷалиа Владимир Џьгәанаҭ-иԥа. Иара иаҟара аҿар рааӡараҿы, акультураҿы даҽаӡәгьы дыҟамызт, дуаҩ дуун. Уи исеиҳәеит, иҟоу удыруа, сыҷкәын, иҳәеит, арежиссура ихьанҭоу усуп, иҳәеит. Зны акы уалга, нас уҭал. Аиашагьы иҳәеит, ус акәын. Аха иахьынамӡоз сҽаԥызшьо иҟазшьа сыман усҟантәи аамҭазы. Нас сеиҭацеит Москваҟа адырҩашықәсан, акультура, институт культуры аҭаларазы. Убра сшыҟаз, Маргарита лыхьӡ ани-лыжәла схашҭит, дыҩуа дааит. Вам звонил министр, иҳәеит. О, студентк аминистр дузасуеит ҳәа аминистр рҿы акраҵанакуан. Ажәакала, ииҳәаз убри ауп. Ичамадан аашьҭыхны ирласны Аԥсныҟа даат ҳәа. Телефон асрагьы усҟан имариамызт. Нас сара ҳҩызак сизасын, иҟоу сзеилкаа сҳәан, Қарҭҟа ирышьҭоит агруппа. Абра, абыржәы архив ахьыҟоу аҿы акомиссиа ааны уантәи иааны иҟан. Ну, са срыдыркылт, са сазыҟаҵан. Мызла азы аҽазыҟаҵара саҿын, ҳрыдыркылт, убас ала ҳцеит. Исҳәап, исҭахны салагеит. Аҽазыҟаҵара иҟашәҵозеи? Ну, ажәеинраала аԥхьара, басниак аԥхьара, узлаԥыршәаша программак умазар акәын. Ара шәазыҟазҵодаз? Сара Москва сҽазыҟасҵоит. Абас алоуп ишаалаз. Ус акәзар, иацҳҵар сҭахуп, абри Қарҭ аҵара ануҵоз, хымԥада, уа усҟантәи аамҭа Қарҭтәи атеатралтә институт даараӡа ахьӡ аман. Пату аман. Асовет ҳәынҭқарра шәырҵаҩ дуцәа шәыман, уи издыруан. Нас шәара шәгәыԥ ицоз 16-ҩык раҟара шәыҟан ҳәа. 12-ҩык ҳаҟан. 12-ҩык шәыҟан. Уи раԥхьатәи агәыԥ акәӡам, хымԥада, ахԥатәи. Ну, гәыԥ-гәыԥла ҳара ҳаԥхьа хҩык-ԥшьҩык ақырҭуа гәыԥқәа ирылан, аха инеизакны иаԥсыуа гәыԥ мацараны иҟаз ҳара ҳакәын. Ҳара ҳнеис, насгьы соура шәара шәгруппа акәын. Ну, исҳәои, Қарҭ амц уҳәар, анцәа игәы иалсуеит. Қарҭ ҳара астудентцәа иарбанзаалакгьы уламыс ыфаны бааԥсык сҳәоит ҳәа уалагаргьы дара рзыҳәан егьыԥхашьароуп. Даара пату ҳақәҵаны, ҳара ҳгәыԥ иара усгьы абаҩхатәра змаз ҷкәынцәан, аӡӷабцәагьы. Аҵара ҳҵон, иҟамлацызт, аиаша иашоуп. Каникул ҳасабла абра ҳааны ҳанҩеи, ҳарҵаҩцәа анык леиԥш ҳгәыдрымкылацкәа исымбаӡацызт. Ус акәӡами, абар аҷкәынцәа шәтәоуп. Бзианы иаҳзыҟан кьаҳәрада, уи, нас, ҳазҭаз, иҭази азаочникцәагьы, иҭазгьы 120-ҩык раҟара акәын иҭаз. Нас ари азанааҭ акала иҟоуп, алекциақәа ирыԥхьо ус акәӡам, уадак аҿы ус ҟазшьак амоуп. Сара инысгәалашәогьы рацәоуп, иарбанзаалакгьы даргьы ҳаргьы акыр дара зысҳәо рмилаҭи иҳабжьысыз ижәдыруоуп, аха урҭ ауаа, урҭ хаҭала ҳара ҳарҵаҩцәа гәыблыла сырзыҟоуп. Иԥсхьеит зегьы. Иҟан уеизгьы аӡәык-ҩыџьак анационализм зласны иҟаз, аха урҭгьы аӡәык аниҿыҵҟьа, ишәгәалашәозар, Гогиӡе ҳәа аӡә дыҟан, апартиа ҭоурых оумак ҳаиҭуан, иакәымак иҿыҵҟьан, иаразнак ираҳаит, аректор днеиԥхьан, аректор даара дуаҩ дуун. Ҳара ҳазҵаарагьы шырӡбаз ҳгәыԥ уахь агара, убригьы шәасҳәалап. Абра ақырҭуа театр аҿы комиссиак абри азы иааит. Владимир Џьгәанаҭ-иԥа аректор дыҟан, апроректор дыҟан, аҟәшақәа реиҳабцәа ыҟан. Абри Ешыра анкьа ԥацхак ыҟан алада. Убра иштәаз ауп, иҳәеит абас, гәыԥ шәыдышәкылар ҳтеатр азыҳәан иҳәан, убра иштәаз ирӡбит, изӡбашаз зегьы уа итәан, шәҟәык иҩтәызар, уи мариан уаҵәтәи. Абас алоуп ҳашцаз. Аха ара нас иҭалоз ԥыҭҩык ыҟан, ари апрофессиа, ари азанааҭ ус иҟоуп, ауаҩы дсыуоуп, дысҭынхоуп ҳәа думшьҭын, лҵшәа иуӡом. Ԥсабарала ауаҩы ицәеи ижьы иалазароуп, ус еиԥш иҟамзар, иагьа дурххаргьы, иагьа ахадара ароль иуҭаргьы, ну, изырҽеиӡом, иаацәаны иаҳҳәозар. 12-ҩык ҳәа зыӡбахә уҳәаз, убарҭ зегьы алганы абра атеатр аҿы иаама? Зегьы атеатр аҿы имааӡеит, ҳҩыза Шәлымба қәралагьы дҳаиҳан, уи арахь зынӡа дмааиӡеит. Едуард Сымсым даара ауаҩ бзиа иакәын, имашәырла дҭахеит. Светлана Багаҭалиа-иԥҳа Баҭымҟа хаҵа дцан уахь дцеит. Ну, абас, Полина Џьыкырԥҳа, уигьы атеатр ахь дмааиӡеит, дааизаргьы даара имаҷуп. Абас, быжьҩык раҟара ҳауп атеатр иааиз. Абри шәанааи раԥхьа аспектакль шәызлахәызеи? Ҳастуденттә спектакльқәа. Адиплом ара иҟаҳҵеит, Черкезишвили ҳрежиссиор даан, Розов иҩымҭа. Егьи, акурстә спектакль Гоголь иҩымҭа «Аԥҳәысҳәара». Егьи иарбаныз? Едуардо де Филиппо «Дуаҩуп, даамысҭашәоуп». Убри шәа напхгаҩыс ишәымаз дыԥсыма, шәаналгоз ашықәсазы? Ҳара, даара дуаҩ бзиан, Ҭавзарашвили Антон ҳәа дыҟан. Иара Урыстәыла, Петербург иааӡаз аӡә иакәын, даара дагьуаҩ бзиан, апедагогцәа зегьы дреиӷьны дыԥхьаӡан. Усҟантәи аамҭазыҳәан ақырҭуа театртә школа, нас аинститут, Петербургааи дареи еимаданы рсистемала аус еицыруан, асовет ҳәынҭқарраҿы иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡан. Актиор ирааӡозгьы асценаҿоума иаҳа ахақәиҭра иман дыҟан, ари Москватәи иаҳа дахәаҽуашәа ус хдыррак ыҟан. Ара ҳааит, ара ҳахәмарит, усҟан иҟаз абыржәы ԥхыӡ иубаргьы иузхаҵарым аҿар, ҳара ҳазегь нас ҳаҷкәынцәан, ҳҭыԥҳацәа ыҟан. Абилеҭ умоу аҿынӡа убыс еиԥш иааиуан, ақыҭақәа рҿынтә иаауан, ақыҭақәа рахь ҳцеит. Нас уи ашықәсан аӡәык-ҩыџьагьы ракәымкәа, 88 шықәса рзы, гәыԥ быжьҩык, ааҩык, абри ашьа ҿыц ада иалалазар еиԥш, абас, ара аиҳабацәа бзиақәа аус руан, Азиз Агрба, Лео Касланӡиа, Разымбеи Агрба, Иван Кәакәасқьыр, Беинадора Зыхәԥҳа, дара Софаарагьы ҷкәынцәаны иаахьан. Ну, ажәакала, урҭ абас ҩ-напыкла ҳрыдыркылт. Иуасҳәап, иахьатәи ауаа ирзыҟамҵар ҟалап, ҳгәы зырҳаны ҳнаҩс иԥшӡахоит, абиԥара ҿыц гылоит ҳәа, урҭ аҵарагьы рҵеит, акультура амаҵ руан, аха изыхшаз ҳажәлар ақыҭаҿоуп иахьыҟоу нас, аԥсуа культура рылан. Аламыс ҳәа ҳзышьҭоу, аԥсуара ҳзышьҭоу, усҟан рабиԥара, нас иаҳа имаҷхо, имаҷхо иахьа ҳахьаанагаз ижәбоуп. Урҭ акала иҟан, абыржәы мышқәак раԥхьа интернет иҭагалан, ҳара ҳазхааным спектакльк иқәдыргылаз, арадиофонд аҿынтә иргазар акәхап, Минадора Зыхәԥҳаи Азиз Агрбеи рыбжьы уаҳауеит. Дзакәытә бызшәа цқьоузеи ирҳәоз. Иара усгьы анбан мымфакәа иҭырҳәцааны, ишысҳәара сыздыруам, иреиӷьу аԥсуа бызшәа уаҳар уҭахызар уазыӡырҩы. Иахьатәи аамҭаҿы ара сколлегацәа шәтәоуп, егьуп, аха маҷк убри аҿы ҳахьыцҳахазшәа збоит. Абра акы ыҟоуп, са сазхәыцхьеит акыр. Абри ҳара аҵара анаҳҵоз, сценическая речь ҳәа акы ҳахысуан, ашәҟәы, арҵагатә шәҟәы. Абри урыс бызшәала иҟан, асистема зегьы иҟазҵаз аҵарауаа, уи иазкыз, аурыс бызшәа амаӡеи аргамеи иамақәа рыла ашәҟәы шьақәыргылан, иҭҵааны. Уи ирласны иҟоу зегьы акы акәӡам. Ақырҭқәа, урҭгьы дара иҟарҵахьан, ирыман, иаҳа рымч ыҟан, иҟазҵозгьы дрыман. Ҳара аԥсуа бызшәа акәамаҵамақәа иамоу зегьы еилукаартә еиԥш, ус еиԥш иҟоу шәҟәык макьана иҳамаӡам. Ҳбызшәагьы изеицәааӡои, иара беиоуп ахаҭа ҳаҳәараҿы иахьыуадаҩу ыҟоуп. Ани асистема саналацәажәа, абыржәы аспектакльқәа ҳанырхәаԥшуа, аемоциа аҭаны, ирласны уирцәажәоит, иаҳҳәап, арежиссиор. Ҳбызшәа ус еиԥш иҟоуп, еилырганы иузымҳәо, еиԥшьны аграқәа ааԥшуеит. Убригьы ҟазҵои? Убригьы ҟазҵо ашкол, ишысҳәаз еиԥш, арҵагатә шәҟәы ыҟаны иҟазар, нас уи мацарагьы зхаӡом. Адраматург оригиналла изыҩуа, мамзаргьы аиҭага ҟазҵо, абарҭқәа зегьы азгәаҭаны ажәақәа реишьҭагылашьа, насгьы ахшыҩҵак ацәымӡкәа ирацәаны аџьабаа ибароуп. Уи иара убри излауала сацклаԥшны иҟасҵеит Қьалашьбеи аҿы. Аџьабаа рацәагьы адызбалт, аха ара иҟаҵатәызеи? Жәытә аԥсуаа аҭырқәцәа баша ирҳәаӡомызт, уатәиқәа рзоуп, нас ҳара урҭгьы ҳаҭқәа ракәымзи, аԥсуаа зегьы аристократцәоуп ҳәа. Рхымҩаԥгашьеи, рцәажәашьеи, рыԥсҭазааратә хымҩаԥгашьа азы акәын изырҳәоз. Ну, абас, макьана иҟаҳҵаша рацәоуп, аиаша уҭахызар. Абри адикциа ацәажәаратәы уаналацәажәа, уи сеицәырызгап ҳәа акәын азҵаара, аха уара ухала иуҳәеит, избанзар, ари даараӡа акраҵанакуеит актиор изы, асцена иқәу рзы зегьы, ашәаҳәаҩ изоума, егьи изоума, актиорцәагьы, уажәы аурысцәагьы профессионалцәа аналацәажәо ус рҳәоит, ауаҩы иԥшра аҵкьыс ибжьы иаҳа акраҵанакуа. Усоуп. Избанзар, иԥшра уи раԥхьатәи исахьа иубо. Ааи, убас иҟоуп ауаа, унрыхәаԥшуа, нас умак рыԥшра ыҟамзаргьы, аха данаацәажәалак, убас абарҭ абертонқәа ҳәа ишырҳәо. Иакәзаргьы дызҳауеит. Ииашоуп. Сара ак сҳәоит, абри Грибоедов ихьӡ зху аурыс театр ыҟоуп Москва, Қарҭ. Жәытә абри 30-тәи ашықәсқәа раан Немирович-Данченко ҳәа дыҟан, Станиславски иареи МХАТ аԥызҵаз. Абри Қарҭ даан, абри аурыс спектакль дыркит. Урыс бызшәала аспектакль. Нас ари дуаҩ дуун, наиқәшәа, нас игәаанагара рҳәар, иҳәар рҭаххеит. Ишԥоуба аспектакль егьи ҳәа дыхҭаркит. А простите, на каком языке они играли? Саҭамзааит, иҳәеит. Иарбан бызшәоу излацәажәоз? Уара, ҟазацәа роуп зегьы, аха Москва рцәажәашьа, алитература азнагашьеи арҭ еиԥшым. Уи ишаурыс бызшәаз изымдыруа иауиҳәа, аха рцәажәашьа изхысҳәаауа. Қарҭ ианыҟашәҵоз абри амаҭәар аншәымаз, бызшәас аԥсуа бызшәа акәызма шәхы ишәырхәоз? Ну, аԥсуа бызшәа акәын, аиеи. Ԥсышәала. Ну, иаҳҳәап, апредметқәа аҟазароума, уа иуҵоу рацәоуп, ари даара ихьанҭоу профессиоуп. Ани асцена ауаҩы даныхәмаруа итәоу изыҳәан имариоушәа ибоит, ари урҭ ауаҩытәыҩса, иара дзакәу акәымкәа, даҽа уаҩытәыҩсак ҩнуҵҟа иахь диасны иаарԥшра, ари ҟазара дуӡӡоуп. Убри азоуп изысҳәа, излам дноугартә ҳәа уи илшаӡом. Абри ираҳарц сҭахын, аҿар раԥхьаӡа иргыланы, уажә иалган иаауа аҵара зҵо роума, абри адикциа, ашьҭыбжь, ауаҩы ицәажәашьа даараӡа акраҵанакуеит, убри ихуҳәаз иҭабуп. Ҳа сара уажәы аԥсуа театр ахь ҳхынҳәыр сҭахуп, нас абри аҿар гәыԥ шәааит, абра бжьааҩы усҟан иаақәаз абра итәоуп, аҷкәынцәагьы убарҭгьы ргәалашәара сҭахуп. Абра бзианы ҳрыдыркылт уҳәеит, уи хымԥада даараӡа акраҵанакуеит, избанзар дара ԥшәымаҵас иҟан, нас, профессионал дуқәа иахьагьы зыӡбахә ҳадыруа, абас аҿар ибзианы шәахьрыдыркылаз уи ҿырԥшыгоуп. Уажә иахьа ара аус зуа, иуаа дуқәа, аҟазара анаҩс, иуаа дуқәа. Уажә иҟоугьы дууп, идухароуп. Абри убас сгәы иаанагоит, избанзар убри иҟаз аҭоурых аҿы иҟан ауаа дуқәа, уажәы ауаа ссақәа зегьы аанхеит ҳәа, уи ус уара иумҳәаӡеит, аха саргьы зынӡа сақәшаҳаҭӡам. Уи иашаӡам, ус. Иашаӡам, хымԥада, иахьагьы иҟоуп ауаа дуқәа, ара ибзианы издыруа, сара ус еицаҳуан, абзиара рықәзаат актиорцәа, уажәы аҭагылазаашьа, ишԥасҳәара, маӡаӡым, зегь реиҳа еиӷьымзаргьы, ара нас проблемақәа ыҟоуп, хымԥада. Абарҭ апроблемақәа амхзар, арҭгьы аус зуа иахьа иаҳагьы ишдуу ҳнарбоит ҳәа сгәы иаанагоит. Абыржәы сара Дарса, абри акы ахысҳәаауеит. Бзиа. Апроблема ахьыҟоу актиор иҿы акәӡам. Аиеи, хымԥада. Арежиссиор иҿы иаҳа иҟоуп, аиҿкаара аус аҿы иаҳа иҟоуп. Аиеи, аиеи. Уара ҳара милаҭ театрс иҳамоу абри ауп. Сара сгәы ԥызжәо абриаҟара ҩын ду, ари ирацәаны ҳныҟәахьеит, ас иахьубо даара имаҷуп. Аԥсны иахагылоу, акультура аус иахагылоу, атеатр ашҟа рзыҟазаара, рызнеишьа даара уаҩ игәы инархьратәы иҟоуп. Ишԥа уара, Асовет ҳәынҭқарра аныҟаз даҽакала атеатр закәыз, атеатр закәыз ҵакыс иамаз ауаа рыԥсҭазаараҿы, аидеологиа аус аҿы ибзианы ирдыруан. Рнапы иқәыргыланы иркума уҳәаратәы, усҟангьы, ҳәарада, проблемақәа ыҟан, аха уара иахьа аԥсуа театр аҿы аспектакльқәа ықәшәыргыла рҳәазар, миллионк, миллионки бжаки аԥара урҭазар, миллионки бжакала иҟоуҵои, кабика мжәык 100 000 мааҭ ианаԥсо? Абри изырзгәамҭои? Акы, ҩба, изрызгәамҭои? Абри аҩнуҵҟа ԥсышәала иахьцәажәо рацәоума Аԥсны? Аԥсуа бызшәа маҷк ихәанчазаргьы, нас инеибеиԥшынгьы иҟалом, абрада иабоуаҳауа? Ателехәаԥшра ирҳәо аӡәгьы игәы иалымсааит, аха аурыс текст анааилак, подстрочный перевод рҳәоит, ражәақәа аԥсышәоуп, аҳәашьа аԥсышәаӡам. Уи ирласны иҟарҵо акоуп. Ара знык арепетициақәа рҿы шәнеи, ирзаарцуа жәбап актиорцәа, ирзааумц, абзиа аганахьалоуп аусура, аԥхӡы каиҭәароуп, игәы ифароуп. Нас абра ацәажәараҿы ус уҳәеит. Есымша ауаҩы иҽазыҟаиҵаз роуп иаппарат ицәажәара, абжьқәа мыӡырц азыҳәан. Иахьынӡахәарҭоу, анахь амаҵурақәа змоу ракәым, ауаа зегьы ирдырроуп. Ҳазыхьчода ҳара? Ҳара ҳусқәа даара иҽеимкәа иҟоуп. Дышәаҳахьоума, ишәаҳахьоума жәларык? Абриаҟара ашьа каҭәаны, абриаҟара абас ахақәиҭра ааганы, абриаҟара иаҳԥеиԥшугьы рацәак ианаҳзымдыруа аамҭа азыҳәан, дара рхала рбызшәа мап анацәыркуа. Аӡәы ихьӡ сашәҳәозар, жәларык рыхьӡ сашәҳәозар, иамҵасны иркыр ахаҭыԥан, са исзеилкаауам. Ахдырра, ахәыцра ҳагуп, ҳахькылнаго изазԥшӡом, аха убыс шҳахьуа ҳазҳәаша идеологиак ыҟазароуп. Нас атеатрала идеологиа ҟоумҵар, даҽакала иҟоумҵар, ишԥаҟауҵо? Виачеслав Аблотиа, шәара шәеицалганы шәмааи усҟантәи ашықәс, абри иацуҵар сҭахуп, абри ацәажәара. Актиорцәа дуқәа шәышрыдыркылаз, нас уи адагьы, рыцхәмарра асценаҿы уи акыр иаԥсазар ҟаларын, хымԥада. Абри Қарҭ ҳанҭаз ҳарҭ фактически иара ишиҳәаз еиԥш, ҳарҭ амаҭеи, Станиславски амаҭеи имаҭацәа ҳауп. Избан акәзар, Сушкевич ҳәа иҟаз, Сушкевич Станиславски иҟны аҵара иҵон. Ани Антон Ҭавзарашвили, амни Сушкевич иҿы, Антон ҳара ҳакәын изҳәоз, значит, мы правнуки, урысшәала уҳәозар, правнуки Станиславского. Ну, Анзор ара зегьы иҳәеит, ҳгәыԥ 13-ҩык ҳаҟан, даара, ну, пату еиқәаҳҵон, аиаша шәасҳәап, уаагьы пату ҳақәырҵон, ҳәарада, нас абри Анзор ҳаницклаԥшуаз, Анзор актиорцәа мацара акәӡамызт. Ашәҟәыҩрагьы даҿын, ганла-ганла уи даҟәымҵит, убасҟан далагахьан. Избан акәзар, аԥсуа бызшәа ицқьаны абри агәыԥ аҟны ицқьаны ҳазхәаԥшуаз Анзор иакәын. Избан акәзар, уи убас ицқьаны ԥсышәала дцәажәон, убас еиҟәырҷҷа, убас иҳәоуқәа убас ицқьан, убри, ишԥасҳәари, как образец. Он был у нас как образец абхазского языка. Вот. И ашәҟәыҩроума, апоезиоума, адыноума, через него мы все на него смотрели. Ҳазегьы ҟазарак ҳаман, сара акы сазкын, убри актиор аусура адагьы, иаҳҳәап, Сергеи Габниа даҽакы дазкын, аха ари абызшәа дазкын, абри ҳаицклаԥшуан, потому что акультура бызшәа Анзор иаҟара иназгоз ҳгәыԥ аҿы дыҟаӡамызт, аиаша шәасҳәап. Анзор сызкәыхшоу, шәсырччоит уажәы. Абри аԥсуа театр аҿы Алиоша Ермолов иҳәашьа, сызмацәҳаци исмацәҳаци уаҩ дыҟам Анзор Мықәба ида. Ҳара аԥсуаа ҳбызшәала иаҳҳәозар, уаамсҭашәоуп, сукәыхшан. Уи сара иура ҳабжьам, ҽак ҳабжьам, Витиа ԥсаҭа шкәакәа иара шәиҩызцәан издыруеит, уигьы акәым, уаанӡагьы ҳаибабахьан, аха уара уҟнынтә ажәа хәахәак сыԥсҭазаараҿы исмаҳацт, сара сҟынтәгьы акы уаҳарц сҭахым. Актиор дызусҭоу, дызԥсоу, лҟазара закәу, аџьабаа илбо, абри зегьы нҭкааны, уара ишеилукаауа, уара ишудыруа еиԥш, аӡәы идыруеит ҳәа сыҟам. Убри азы ҳаҭыр уқәсҵоит. Уи сара ҟазара дук сыманы сырзеилукаар ҳәа сшәаны акәым изысҳәо, аха уеизгьы уара уеилкаара ахьынӡанеиуа издыруеит. Насыԥ ҳамоуп аԥсуаа, абас иҟоу абри иқәра зықәроу аҷкәынгьы, абасҟак абри ҳара ҳҟазара абас инҭкааны идыруа, еиликаауа, дахцәажәо иахьыҟоу, уи иԥырхагазаргьы ҟалап, аха ҳара иахьҳахәо рацәоуп. Убри аҟынтә лымкаала бзиа уаабоит, ҳаҭыр уқәҳҵоит, иухәҭоу уаадыруеит, узԥсоу уаадыруеит. Макьана уара узԥсоу, уара иухәҭоу, уара уеилкаара инҭкааны издыруа, иувыӷӷа, иувагылоуп ҳәагьы сызҳәом, саҭоумҵан, сара аԥхьа снаргыланы. Аха зегь акоуп, ҳара бзиа уаабоит, Анцәа бзиа уибаат, Анцәа духәаат, макьана иҵегьы ҳуқәгәыӷуеит, ҳазлуқәгәыӷқәо рацәоуп, ҳазлуқәгәыӷқәо рацәоуп. Алиоша Ермолов иҳәашьа рыцҳа, ҳашьацә хаххыла ҳаныргома, ажәак ҳазуҳәап, уаҳа егьҟамларгьы. Уи зҳәогьы еснагь дуԥыхьашәаӡом. Анзор иԥхьан ҳалацәажәон, ауаҩы, абжьы, темак цәырыжәган, акала ишәҳәон, ауаҩы ихпату ақәиҵозар, нас пату иқәырҵоит аиҳабырагьы, мамзаргьы ихпату ақәимҵозар, абас шәахьалацәажәоз. Ианакәызаалак, нас, Анзор иара иус, са иахьынӡаздыруа, иахьынӡеилыскааз, иахьагьы сара сызлеиҵашьыцуа, изҿлымҳара, ишҟа иҿцәажәара есымша агәаҳәара зсымоу. Аус, сара еиҳа шыздыруа шәымбаӡои, мамзаргьы зынӡа ассир шыҟасҵо шәымбаӡои ҳәа акәымкәа, иара аус ихаҭа цқьаны дазнеиуеит, убри иус иҟаиҵо шаҟа ицқьаны иҟаиҵо ала иҳәоит иара дахьынӡаҟоу. Избан акәзар, актиорс аус аниуаз, актиор ихаҿсахьа акәым, ахаҿсахьақәа раԥҵараҿы актиортә аусура даназнеиуаз, иҭырҳәыцааӡаны дазнеиуан, ихы аџьабаа ирбон. Ара арольқәа акы-ҩба сара исынасыԥхеит, акы-ҩба роль ицхәмарра аспектакль, абни, Амра хара ашәахәақәа ҳәа иҟоу Едик ҳәа Сымсым дыҟан. Убригьы убарҭ дара ркурс аҿынтәи ирыцалгаз иоуп, аха апиеса иҩын, убра ҳаицалан ҳахәмаруан, исгәалашәоит. Арольқәа идуу ыҟоуп, ихәыҷу ыҟоуп, ибжьаратәу ыҟоуп, ус еилых ҟамҵаӡакәаны, роль дуӡӡак аџьабаа адибалашәа, убыс ихы аџьабаа адбаланы, убыс иҭырҳәацааны дазнеиуан. Иарбанзаалакгьы иара уи ашьҭахьгьы, нас уажә иара аспектакльқәа иареи сареи ирацәаны ҳаицыхәмарратә еиԥш ус, нас иара алитературатә ҟәша ашҟа диасит, аспектакльқәа рҿы уиаҟара хәыҷык са сахьымӡаӡеит, сицхәмарратә еиԥш, иара арольқәа рацәаны ишихәмархьоугьы. Егьи исгәалашәоит иихәмарыз ароль аиҳәшьа еиҳабаҿы, убра Володин иҩымҭаҿы далан. Уааиҵашьыцыртә, сиҵашьыцыртә убыс избеит иихәмарыз. Дон Карлос аҿгьы, иара Дон Карлос, нас уа ҩыџьаны иҟан, ақәаҩба, арра маҵура данахысуаз иара дыхәмарт, Дон Карлос ироль. Уи аума, иахьакәызаалакгьы аус ус баша инықәшьны иҟазҵоз иакәӡамызт. Уи ашьҭахьгьы нас адраматургиа иҽазикит, адраматургиаҿы нас изҩыз шәымбаӡои ҳәа, иҟасҵо шәымбаӡои ҳәа акгьы ихиҳәааӡомызт. Аҳра смаг. Ари аҭоурых, аҭоурыхтә пиеса аҩра, ани иара ажәақәа диалог-диалогла рыҟаҵароума, иара аҭоурых шаҟа иудыруеи, шаҟа иҭырфыҷааны, шаҟа аԥсуара пату ақәҵаны, шаҟа аҭоурых пату ақәҵаны, шаҟа еиҿкааны уаҩы икыр аҭахыми, ани иара ус адраматург, адраматургиатә ҩымҭа ҩра азанааҭ мацара акәӡам, аҭоурых адыррагьы аҭахуп. Убри аганахьала, уи ашьҭахьгьы ашәқәа зегьы анаартуоума, уи ашьҭахьгьы егьырҭ апиесақәа рацәаны, нас, Анзор дышдраматургу апиесақәа рацәаны ишыбоз зегьы иаҳдыруеит. Убырҭ зегьы рҿы иҟасҵаз шәымбаӡои, исылшо шәымбаӡои сшыҟоу ҳәа абыржәгьы иҳәо, аҳа, убысҟангьы иара иахьынӡаадыруагьы иҳәаӡомызт. Иус днеиуан, иус иахьынӡаҟаз ауаа ирбон, уи алакәын ахә шыршьоз. Нас аԥсуара. Аԥсуара аганахьала, аԥсышәала данцәажәо, иркшаны, мамзаргьы даҽакала ирхәанчаны егьины акәымкәа, иаԥсышәа цқьаны исызҳәандаз ҳәа уиҿаԥшыртә еиԥш убыс дацклаԥшуеит. Ақьабз даналацәажәо дацклаԥшуеит, пату ҳаҭыр ду ақәиҵоит. Аҵас акәзар убыс, ахымҩаԥгашьаҿ. Ажәакала, сара иахьагьы, нас, иара, нас, кыр ахьӡми, нас, 5-6 шықәса дсышеиҳабугьы, ҳаиҩызцәоуп, ҳаиҩызцәазар лассы-лассы ҳаиҿцәажәозар агәаҳәара сымоуп. Изсымоу убри ауп, Анзор уиҿцәажәаны ҿыцк азгәоумҭар алшаӡом. Уажәы абри адраматургиахь ҳаисыр сҭахуп, избанзар абри, ишԥашәо, илаваҟәало иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит, еиҳамзар, ус усыргәаар сҭахӡам, аха адраматургиа. Избанзар, актиорцәа, нас, егьа ҳмаҷзаргьы, имаҷзаргьы, схы шәылакшәа исҳәеит, аха имаҷзаргьы иҟоуп актиорцәа, аха есымша шәара шәаангьы, иахьагьы проблема дуӡӡаны иҟоу аԥсуа драматургиа. Апоетцәа ҳамоуп, ашәҟәыҩҩцәа ҳамоуп, аха атеатр азы изыҩуа даараӡа имаҷхеит. Убри еиҳагьы иаҳранакуеит уара абри адраматургиаҿы иҟоуҵаз аус. Уи, ишԥасҳәари, шықәсыла хәыҷык иҩашьаны исҳәозаргьы, уи уара иҟауҵап, иуариашап, аха сара исгәалашәақәо, Михаил Лакрба иҿынтә иҟоуҵаз «Аламыс» иалхны иҟоуҵаз аспектакль ара иқәыргылан, егьи «Амра тәыҩа ианако». Ари афбатәи ашәышықәса Иустиниан ихааны, уи ҭоурыхтә драма дуун, убригьы сгәалашәоит сара ибзианы, егьи ТЮЗ аҟны аус анууаз, џьузаз иуҩыз Уарда ҳәа, ари асовет ҳәынҭқарраҿгьы иацклаԥшны иҟан, иугәалашәоит, уи иқәдыргылахьан еиуеиԥшым атеатрқәа рҿы, Саратовгьы иқәдыргылахьан, иара егьырҭ атеатрқәа рҿы иқәдыргылазар ҟалап, аха уигьы ҭҵааны иҳамаӡам, избанзар ари иҭызҵаауа рацәахароуп. Уи адагьы абри Гәымсҭатәи амаамынқәа ҳәа, убас иахьӡшәа ахәыҷқәа рзы. Усгьы иҟан. Убас еиуеиԥшым ыҟан, нас Гәымсҭатәи атрагедиа, аԥсуа аҿар театр иқәдыргылаз Келешбеи. Уи зегьы ицырдыруеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар аамҭа даара, ишԥасҳәара, мчымхаз аамҭоуп. Нас иара Келешбеи иҿымҭ уажә Иустиниан афбатәи ашәышықәса сҳәеит, ари Келешбеи 19-тәи ашәышықәса алагамҭазы трагедиа ыҟаз абри уаанӡа, абри аамҭа дуӡӡа, ҳара нас афырхацәагьы ҳаман, уҳәап, Леон Аҩбатәи. Абри уаҩсны Келешбеи иҿы уааит. Уи иаанаго уара узы абри ихаҿсахьа даараӡа акраҵанакуан. Убас изуԥхьаӡеи 21-тәи шәышықәсазы абри Келешбеи итәы иҳәатәуп ажәлар рҿы ҳәа? Сҳәап. Раԥхьатәи аспектакль Миха Лакрба иновеллақәа ирылхны. Убри аҟаҵарагьы са исхараӡам, Иашԥҳа лоуп. Капустник ҟалҵар лҭахын, Лакрба 60 шықәса рзыҳәан, Капустник азыҳәан иҟаҵа ҳәа салҳәеит. Слалаган, саргьы сгәаԥхо аҿынӡа иҟалеит. Нас Шәарах даԥхьеит. Нас ты можешь писать ҳәа салҳәеит. Абри ала снамханагалан, хновеллак иҟан нас адунеи сара, уигьы нас ажәлар ртәоуп. Уи ибзианы иргәаԥхон ҳажәлар, исгәалашәоит, 100-тәи аспектакль ҳәа абра аныҳәа хәыҷыкгьы ҟаҳҵеит. Иҵегьы еиҳаны. Нас иласын аиҭагара мариан, егьин абысла. Ажәлар иргәаԥхон. Убри иаҳҳәап, убас иҟаланы исамхамҩызҭгьы, амра тәыҩа инакуаз ыҟалаӡомызт. Афбатәи ашәышықәса 555 шықәса рзы абри Кәыдры аԥсны иҭаз, Мсымаа ҳәа изышьҭаз, Византиатәи аимпериа иаҿагылан реибашьра иҟоу, Агафий Миринейски, даҽаӡәи, абриаҟара хԥа-ԥшьба цәаҳәа. Аха уи ацәаҳәақәа ыҟоуп, ахҭыс ыҟоуп, ажәлар рхақәиҭразы ишықәԥоз ыҟоуп, ишахьдырхәоз ыҟоуп, аха иаԥҵатәуп ахаҿсахьақәа. Ара аҳ иоума, иҷкәын иоума, аимак, аконфликт, аҟазшьақәа, амала абри излассируа адраматургиа изыҳәан, абри зныкыр афотографиа аҭыхра жәбахьазар жәытә ишааз. Абри аӡы иналышьҭны маҷ-маҷ иааԥшуа, иааԥшуа, асахьақәа шцәырҵуа еиԥш, уара азал аҿы утәаны, уара ақьаад аҿы иуз ахаҿсахьа актиор имчала, арежиссиор имчала анаԥырҵо, ари, исҳәап, иџьашьахәу хҭысуп. Ауаҩы игәаҿы инеиша. Ну, аламыс анықәҳаргылоз, анызҩуа захьӡу, 25 шықәса схыҵуан. 30 схыҵхьан еиԥш иқәдыргылт амра тәыҩа инаку. Уи ҳажәлар ахақәиҭра изгәышьнгьы иҟан, ахьаацәгьа рыман, нас Митиа Кәартаа иԥсы ҭашкәакәахааит, уи иакәын адраматург знапы изҭоз, ус дыҟан. Абри ақалақь зегьы ирылаҵәеит, абас уамак иаҿуп ҳәа. Исгәалашәоит, уаха премиера ҟалараны, ауха амш убриаҟара ибааԥсхеит, абри амҩа Пушкин имҩа ижәбо абас абӷанҷ амҿыхә ықәыжьны. Аума ҟалеит иҟамлац. Ҳара шьымҭан репетициак ҟаҳҵар акәын, 11, 12 реиԥш, Абра ҳашгылаз Лиониа Аҩӡба иԥсы ҭашкәакәахан, Лиониа иҟоу удыруама сҳәан. Ма ҳапремиера даара уеиргәаԥхоит, ма зынӡа иҵабгоит сҳәеит. Анцәа иџьшьаханы иҵымбгаӡеит, абра исгәалашәоит Гьаргь Ӡиӡариа, Баграт Шьынқәба, Инал-иԥа, ҵара ду, ҵарауаа иҳамаз рызегьы, ара асахьаҭыхрагьы агримқәа амҳхаанӡа, аӡә дсызԥшуп ҳәагьы сыҟаӡам сасҭқәа рыда. Абанҭ абыргцәа рықәра, ҳақәра рықәран, имцаӡакәа иԥшны игылан. Ргәы иахәеит. Ну, изеицәааӡои, Аԥсны аҭоурых изкны аҩымҭақәа даараӡа имаҷын. Иаҳа иҵаулоу ҳәа ззуҳәаша абри «Чёрные гости» Гәлиа итәы акәын 19-тәи ашәышықәса, Қьалышьбеи ихаантәи. Алада иҭацәын. Ну, иалҵит. Са шәсызҵаауазар, снапы иааҵыҵхьоу зегь реиҳа еиӷьасшьо убри ауп. Нас Қьалышьбеи. Ну, ауаҩы, автор акы-акала импыҵаманшәалахоит, акы ишиҭаху изыҟалом, ихьанҭоу усуп. Иара усгьы Нодар ҳаналацәажәо, адраматургиа адунеи зегь алитературақәа рҿы апоезиа, апроза, апублицистика зегь реиҳа ихьысҳау адраматургиоуп. Избан акәзар, зегь реиҳа ихьанҭоуп. Аиҿартәышьа ус мариам, ашахмат хәмарра иаҩызоуп. Ақәцәан сҩеиуа дшуҳәо, еибакӡом, аҩны рбганы ҿыц иалаго еиԥшуп, абас ала иҟоуп. Анаҩс, ишуҳәаз еиԥш, Гәымсҭатәи абаллада ирласны ицар акәын, изҩит, аха сахьхәӡам. Уи ҳазлаԥшыз иацтәи, иахьатәи иоуп, аха ҳарсахьақәа аурԥшыр акәын, иахьа иумҩыргьы, даҽа 20 шықәса рашьҭахь ус иузымҩыргьы ҟалоит. Иахьа информациа иумоу, информациа адагьы, ҩнуҵҟала азхьаара ирымоу зегьы, зегьы. Ну, изҩыша ыҟоуп, аха пату амаӡам. Адраматурггьы акы днацҳароуп. Адраматурггьы иџьабаа шыҟоу рдырроуп. Сара егьараан ирасҳәахьеит, шәара иԥсуеит абри ажанр ҳаԥсуа литератураҿы. Ма абас конкурск, еицлабрак ҟаҳҵап, 10-15 иргьы, акы-ҩба алухыргьы уи акыр иаԥсоуп. Нас арежиссиор дынидтәалап, убри абас амҩа иқәҵа, абас акаҿы ишааиуа ала, иара усгьы зыҩуа дҟалаӡом. Ҵакыс иамои амилаҭтә театр, амилаҭтә драматургиа аныҟам, инаузықәмыргыло? Абарҭқәа зегьы ҳахьырзымхәыцуа даара хьаас исымоуп. Хыхь иҟоугьы, ҵаҟа иҟоугьы, ҳара ҳазегьы. Нас аҿар идырҵатәуп, актиорцәа раҟара, уажә сара џьара қәҿиара хәыҷык сымазар, сактиортә профессиа иахьсыхәо даара ирацәоуп. Акәамаҵамақәа ҩнуҵҟа иҟоу, укухня рымҳәои, абарҭ зегьы удыруеит, ибзианы уахысзар. Нас иунарбоит, ари атеатртә усура зынӡа иузымдыруан уалагар, уаха шаанӡа дтәазар ҩба-хԥа пиеса иҩуеит, ажәақәа ԥшӡоуп азыҳәа ибзиоу џьишьоит. Аха ара аиҿагылара, театр еибашьроуп иара ҩнуҵаҟа, аиҿагылара. Уи аиҿагылара ҟаумҵар, аспектакль алҵӡом. Нас аԥсҭазаараҿы ишыҟоу еиԥш, аӡәы анс дыҟоуп, аӡәы арс дыҟоуп, аидеиа хада изхыҟоуҵо, иззыҟасҵеи снапы заласки афбатәи ашәышықәса? Аҭоурых бзиа избоит азы мацара акәӡам. Аҭоурыхтә хҭыс азы мацара аҩымҭа уҩыр, аӡәгьы интерес ишьҭихӡом. Уи фактуп. Уи азы наука ыҟоуп. Аха убысҟантәи ауаа, убысҟантәи апроблемақәа иҟаз иахьа абжьы ргартә еиԥш, убри ала иахьатәи аҭагылазаашьа уздырбозар, убысҟан Қьалышьбеи бзиа изырбеи? Уи акы акәӡам, ҳакәӡам, бзиа изырбаз иахьатәи ҳаамҭа, дара зхаану аамҭа, ҳаибафароума, ҳаиҳаб ицәыӡроума, иааҳакәыршан аӷацәа ыҟоуп иахьагьы ҳара ҳҭынчны ҳазтәоу сзеилкаауам. Убри аҩыза акәын ашәқәа зегьы анаарту изызкыз амҳаџьырра. Иара абыржәгьы ҳаԥсахыҩцәагьы, ҳфырхацәагьы иааҳакәыршаны адунеи аҭагылазаашьа иҟоу ирыхьи амҳаџьырқәа? Аамҭа бааԥсы ианҭагыла, ахацәгашьа, ахаларгашьа изақәымшәеит, ирзымԥшааит. Анапхгаҩцәа рымаӡамызти, дара рхала ирыԥшаауазма? Ну, дара зысҳәо, раԥхьа игыланы ицаз анапхга, усҟантәи иҟаз анапхга, мааныла иҟарҵеит, аҳ зны дахыргеит, нас дара-дара еибадыршьит. Измаилов, абри Лыхнытәи аибашьра ҳәа восстание. Абри убас иалацәажәо ыҟоуп, убри ауп амҳаџьырра зыхҟьаз, ари иамдырроуп. Ӡиӡариа зегьы бзианы иҩит. Измаилов Жәындәрыԥшь ауп сгәахәуа днеины, саҭамзааит. Аруаҵәы иаараны иҟоуп. Шәыҳәсақәа рҽаарыцқьаны иаат, сыр аҳәса рымбеижьҭеи акыр ҵуеит ҳәа иеиҳәеит. Ари иаҵанакуазеи? Аԥсуа изыҳәан, Кавказ уаҩ изыҳәан иаҳа изышьҭымхоз ихьаа даӷрагылеит. Абас илалаган, Черепев иакәзар ус, авосстание ҟарымҵар имгылар ҟамло, аҭагылазаашьа рырҭеит. Уа 60-ҩык аказакцәа ҭахеит ҳәа аурыс изыҳәа изакәызеи? Апровокациа ҟаҵатәын адунеи аҿаԥхьа иаҳҳарҵәеит, аха абас иҟан. Суқәшаҳаҭуп иуҳәо зегьы абри амҳаџьырра, нас, раԥхьа ари Кьалишәбеи иҭоурых ҳҳәеит, уи ашьҭахь амҳаџьырра ҟалеит. Иахьа апроблема дуӡӡа еиԥшны иҟоу уалацәажәеит, уи иаанаго даҽа пиесак иахьатәи ҳаамҭазы ҳазԥшуп, ус акәзар. Атеатр ишәҭаххар иҟасҵоит, ишәҭахымхар. Уи иаанаго. Сара иҟасҵар сҭахуп, сара схаҭа сыхәмарыргьы сҭахуп. Даара ибзиоуп. Даара, ҳнапы инаҳхьап ари азы. Анзор бзиа, сара ари иара уажәы игәалашәаӡом са исҳәо. Қарҭҟа данцоз, абна абольница аԥхьа ана аҿашьҭырҭа ахьыҟоу абра ҳаиқәшәеит. Чемоданк икын, уабацо сҳәан, Қарҭҟа сцоит, аинститут сҭалоит. Уара, Зураб Малиа дудыруама иӡбахә, абри дцәаҳәаҩуп естрада, убригьы дҭалоит ҳәа, дҭалеит ҳәа, дҭалар дцоит ҳәа саҳаит, иашоума, дышԥаҟоу, дзусҭада, дзеиԥшрада ҳәа, са соума, иҳәеит. Сҳәан, сгәырӷьаҵәа исоит, ичемодан ааимсхын, авокзал аҟынӡа днаганы апоезд дтәаны дысшьҭит. Са сыхьшәаны снеит, шықәсыбжак ҵхьан еиԥш, ноиабр снеит. Ажәакала, абра ишәзымдыруа шәасҳәом. Абри иҳәеит Славик, аҩрагьы бзиа ибон ҳәа. Иашоуп. Сара научная конференциа аҟны Қарҭ доклад ҟауҵароуп рҳәан, бзиоуп сҳәан, адоклад ҟасҵеит. Ашьҭахь Еҭери Гогошвили Заря Востока аҟны ианылҵеит, Анзор асценари бзиа иҩит ҳәа. Са сзыҳәан он написал отличную работу ҳәа. Изхысҳәаауа, убасҟан агазеҭ данылахьан. Са иара хысҭахом. Нас ара ус иҳәеит, ҳанааи абас рнапы ҳакәыршаны адуқәа ҳԥылт. Конечно, аӷламқәа ҳанааи адуқәа рнапы ҳакәыршаны ҳԥылар ҟалозма? Уи аӡәы иҳәашьа сҳәеит, ҳара аӷламқәа атеатр аҟны ҳрацәахеит, изҳәаз, убри, ажәакала, даара сеигәырӷьоит. Ҳара ҳкурс аҟны аҷкәынцәа, актиорра аҟазарадагьы агьырахь ауаҩԥсы убас дшазар ҟалап адунеи аҟны акадр ирацәаны, ахәҭа бзиақәа иланы, аха убригьы иаазырԥшуа акы ыҟазароуп. Убас лахьынҵаны иҟалеит. Анзор дактиорхеит, ддраматургхеит, аамҭала ашәҟәыҩҩцәа реидгылараҿ дыҟан, аурыс театр дыҟан, насгьы абри Иван Кортуа ихьӡ зху аамҭалагьы убра аус иуан ҳәа сыҟоуп, директорс, Кәасҭа Ченгелиа директорс санааз ухашҭхьеит. Ажәакала, убри убас Зуриков иакәзар, дактиорын, дрежиссиор духеит, адунеи исдыруа дҟалеит. Славик иакәзар, дактиорхеит, дактиорын, дкинорежиссиорхеит, уи хьыӡырҳәагоуп ҳа ҳзыҳәаны, амультикқәа рыԥсы рхеиҵоит, уи анаҩсангьы ҳактиорцәа иааӡеит, атеатр аҟны ирыламыз, нас иудмырбо, иудмырӡо аҟазара адублиор аҟаҵашьа. Изхысҳәаауа, ҳара ҳкурс аҟны зегьы акака адагьы агьырахьгьы рхқәа бзианы иаадырԥшит. Ахԥатәи ахәҭа исҳәаз абри Анзор дшьынуаҩуп ҳәа, ари аҟазара знапы алаку уигьы зегьы ирымпыҵыхҩаӡом, аха раԥхьаӡа агха смыхьуазар, ара завлитс уҟан ара атеатр аҿы. Сара актиоргьы ҳәа сыҟоуп, 7 шықәса ракәын сахьыҟаз. Завлит даҽа бжьба. Завлитс ыҟан, нас ТЮЗ ҳәа иҟаз ахәыҷқәа ртеатр аҿы уа напхгара зуан, имаҷымкәа, уигьы сара излаздыруа ала уа уаннеи, даараӡа аҭагылазаашьа, ауаҩы, ишԥасҳәара, деигәырӷьо иҟаӡамызт, аха ҩышықәса, хышықәса рашьҭахь атеатр ашьапы иқәыргылт, Асовет ҳәынҭқарраҿы иреиӷьу ТЮЗқәа ҳәагьы иазырҳәахьан, са излаздыруаз ала. Уи адагьы ари арепатриациаҿы ирацәаны уахагылан аус, ишԥасҳәара, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ирацәаӡаны аус ууит, чынуаҩык. Мамоу, мамоу, ус сымҳәаӡеит сара. Убри азын убарҭ амшқәа ус ицәгьоуп, нас арҭ еиуеиԥшым. Ачынуаҩ сҳәеит, аха еиуеиԥшым азҵаарақәа хәыҷык уазааҭгылар сҭахын, иааркьаҿны акәзаргьы. Ҳаӷоу идугылашоуп ачынуаҩра. Ну, ҳара маҵурауаа ҳашьҭоуп. Атеатр аҿы еибафо цәгьала иҟан, ишысҭахым сыргеит, сылрылаԥшын, акомиссиа итәан убысҟан, Москватәи акультура министр аҿынтәи признали как самый запущенный театр Советского Союза. Саргьы ааҳәаны мап сзымҳәеит, исылоу ԥысшәап сҳәан, сазыразхеит. Ну, 7 шықәса аус зуан, саннеи, Пеппи Длинный чулок ҳәа акы заҵәык ҳарҭеит. Актиорцәагьы аус зуаз зегьы аха усу, аха усу ҳәа ишеибафара, уаа 100-ҩык рҿынӡа рхы иақәиҭыстәит маҷ-маҷ абарҭ ашықәсқәа рыла. Аха схы иаџьысшьо аӡәы идокумент бжьысымхит. Волчий билет рҳәоит, абри дамсхит, егьит ҳәа ианыҟалҵа, ус расҳәон, дхәарҭам, дамхтәуп. Уцаны абилеҭ аахә, адәыӷбаҿы 2 сааҭк шыбжьоу уааи, иусҭоит, уи аума аграмота зысҭазгьы ыҟоуп. Уара ҳус аҿгьы даԥсам, аха дуаҩуп. Уа ақьаад еиқәаҵәа аниуҭа, акы даԥсамкәа дықәхоит. Гәнаҳарак саҵамлааит ҳәа. Ну, репатриациа анаҩс. Изышәцәыӡуи убысҟан аиҳабыра рҿынтәи амаҵурақәа аныршоз, аӡә дысзасит, акультура министр уҭаху, абри уҭаху ҳәа. Абри сҭахуп сҳәеит. Изысҭахугьы акультураҿы ишәԥшаа шәшыҟоу, абри аус иахьатәи аҿы са саҟара издыруа уаҩ дышәсыԥшааӡом сҳәеит. Убас алоуп убра сышнеиз, 5 шықәса аус зуит, еиҭа ҿыц сарҭан, иара ус ашәа сызҵаауазар, анкьа Асовет ҳәынҭқарраан уи иамаз абзиақәа рацәан, аха убысҟан ачынуаҩра ныҟәызгоз ауаа, хаҭала са сгәаанагароуп исҳәо, ԥсыцқьала аус руп ҳәа сара агәра згаӡом. Ну, салаԥшны издыруп ишәасҳәо. Ԥсыцқьала уара ус умуази? Сара ус зуан. Ԥсыцқьала уаҟәыҵи? Ну, ԥсыцқьала ишԥа, иҟасҵашаз рацәан макьана. Хымԥада, хымԥада. Да, коллектив аас. Иахьагьы иҟоуп уи апроблема. Аҳәынҭқарра иахагылоу иоума, амаҵурауаҩ иоума, ҳара ҳҿы мацара акәым, адунеи зехьынџьара, еиҳарак амилаҭ анмаҷу, иара ихы-иԥсы, иџьыба раҵкыс иуаажәлар бзиа анизымба, уи илымзар, абаҩхатәра змоу актиор асценахь дшыноумышьҭра еиԥш, аиҳабыра рахь дымнеироуп. Аха уаха-саха ҳара ҳаиқәнархаӡом. Еиқәнархоит ԥыҭҩык бааԥсрак ҟалар. Аиашаз иџьасшьоит, иџьоушьартәгьы иҟоуп Анзор Мықәба иеиԥш ауаҩы. Ган рацәала аҟазара злоу еиқәышәыԥхьаӡеит, еиуеиԥшым аусқәа. Ишԥаилаӡа, ишԥа, абри аус ахырхарҭа еиԥшым иҟоу ахырхарҭақәа ихы ишԥаалеигӡа ҳәа сазхәыцуеит акыр аамҭа аахыс. Имаҷӡам ас иҟоу, аха ирацәаӡам. Аԥсны хәыҷӡа азын, ҳзын даараӡа интерес ацуп. Апоезиа далахәуп, атеатр далахәуп, адраматург далахәуп, инапы зехьынџьара аҟазара ахьӡала дызлахәым акгьы ыҟам, насгьы аҳәынҭқарра усгьы. Ус иҟоу еиқәысыԥхьаӡо салагар, аԥхьа днаргыланы иара нас ихьӡ сҳәоит, аха Гена Аламиа дыҟоуп, уара уҟоуп, уаҳа иҟоу имаҷӡам. Иҟоу рацәаҩуп. Ирацәаҩуп. Аԥсны иҟоуп аџьабаа рацәа збахьоу аҟазацәа. Даараӡа. Аха арҭ аџьабаа збо зегьы еиҳарак аҟазара ауаҩцәа роуп. Згәы даҽакала ибылуа уаҩқәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, рыԥсадгьыл азын рхы иаигӡаӡом. Аполитикцәагьы ыҟоуп, аха иԥсаҭа бзиахааит, Владислав Арӡынба аԥхьа данаргыла, нас уи хашҭра иқәӡам. Аха сара исҳәарц исҭаху, аҟазауаҩцәа аибашьраангьы зхы ақәызҵазгьы, аԥхьа игылазгьы, адәныҟатәи аусқәа еиҿызкаазгьы, ацхыраара еиҿызкаазгьы, аҳәаанырцә иҟоу ҳауаажәлари ҳареи аимадара еиҿызкааз зегьы шәара шәоуп, абри аҟазауаҩцәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит аԥхьа иргылан. Урҭ агәҭа дырҭагылоуп Анзор Мықәбагьы. Ари сара уи азын иџьасшьоит, ишԥаилша ҳәа. Ауаажәлар дырзааигәоуп, нас, аҟазауаҩ. Анзор Мықәбагьы дахьырзааигәоу азыҳәаноуп, репатриациа, уи, нас, уи аус сахагылап, убри ибзиангьы иҟасҵоит ззиҳәазгьы. Агәра згоит, сара нас хәышықәса уи сахароуп, араагьы сыҟан. Аиҭа хәышықәса зынгьы нас дыҟан, аха ишыҟамлаз иаргьы иҳәеит. Ҳара иҳагу иҳабзоу ибзианы еиликаауеит, идыруеит, ижәыгьы уи идыруеит, еиликаауеит, аха данахагылазгьы аӡәы изын мап имҳәаӡеит, аҳәаанырцәынтә иааз ҳашәцәа рзын илшо зегьы ҟаиҵеит ҳәа исыԥхьаӡоит, нас, иазымхо ыҟоуп, нас. Уара иаасылшоз зегьы-зегь ҟасҵеит. Сақәшаҳаҭ. Аха иҟасымҵозар еиӷьзаарын. Ус ауп ишыҟоу. Нас ауаҩы илымшогьы ыҟоуп, нас, ԥара ыҟамзар, егьыҟамзар, алымшарақәа ыҟазар, уи иара иусӡам. Сара абзиара изеиӷьасшьоит Анзор Мықәба, ԥхьаҟа иҟаиҵашьа рацәоуп, иуаажәлар рзын ирацәоуп. Ҟаза аџьабаа ибароуп макьана, макьана акыр ихыҵӡом ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Даара бзиа уаҳбоит, аҳәаанырцә инхо ауаажәларгьы ргәаҵаҿы уҟоуп, ус угьы унхоит, иҭабуп. Сара чынуаҩык иаҳасабала акәымкәа, гәыблҩык иаҳасабала сихцәажәар сҭахуп. Избанзар, раԥхьаӡа абри Аԥсны анҭыҵ инхо ҳауаажәлари Аԥсни рыбжьара агәыбылра бжьазҵаз, ацҳақәа хызҵаз, абри ҳаибабашьа ауасхыр шьҭазҵаз дыруаӡәкуп. Сара раԥхьаӡа издырыз Анзор Мықәба, Иура Аргәын рыцҳа, Фениа Аҩӡыԥҳа, насгьы раԥхьаӡа ашәҟәы ҳзызҩуаз Руслан Гәажәба, Алина Ачыԥҳа, Инна Ачыԥҳа, Саида Делба рыцҳа. Абарҭ, абыржәы убри аамҭа абас ихааӡа исгәалашәоит ԥхыӡк салазшәа. Раԥхьаӡа инеира, ҳажәлар нас дышрацәажәоз, арантәи ажәабжьқәа ирызнеигоз, уаантәи арахь ирзааигоз, ара ажәлар ишрылаирҵәоз ҳаназхәыцлак, аԥхьан имҳәеи, абри амаҵура ансыдыргала, абри иалысхит, са саасҭа еиӷьны издыруа аӡәгьы дыҟаӡам, сҳәеит имҳәеи, ииашаҵәҟьоуп. Анзор абыржәы Ҭырқәтәылатәи аԥсуаа ртәашьа, ргылашьа, рлеишәа, рқьабз изызгәаауа, изызгәамҵуа, изызхьаауа, иара иаҟара абыржәы Ҭырқәтәыла иоуа дара рхаҭақәа ирзымдыруазар ҟалоит. Социологк иеиԥш иҭиҵааит иаразнак, еиликааит, убас дрызнеит, убас дрызныҟәеит. Иара ҳажәлар нас абрахь ԥыҭҩык имаҷымкәа ихьаԥшьзар убасҟантәи аамҭа, иара ибзоура, иџьабаа даара ирацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҭаман сеиҳабы ишиҳәаз еиԥш, уажәы нахысгьы нас ҳара, нас арепатриациа аганахьала акәымзаргьы, ҳажәлар рԥеиԥш аганахьала даара ҳагәыӷрақәа идуп. Сара хаҭала Қьалышьбеи, абра сызхәаԥшыз Қьалышьбеи, дшыбзаз ибаҟа иргылеит ҳәа сахәаԥшуеит, иеиҳау абаҟақәа ҳазшаз иаҭәеишьааит. Ҳаргьы убри ҳалачырбап, ҳалачхәап ҳәа сгәыӷуеит. Абзиарақәа узаалааит, Анзор аб. Шәышықәса ҳәагымзаап. Анзор Мықәба сара еиҳаракгьы шәҟәыҩҩык иаҳасабала, драматургк иаҳасабала, акрызҵазкуа, амасштабла ихәыцуа, иара иаԥиҵаз аҭоурыхтә хаҿсахьақәа роума, иара ипиесақәа роума, ахәыҷқәа ирызку апиесақәа роума, ҳара ҳзы даара ипроблема дууп ахәыҷқәа ирызку апиесақәа. Шаҟа иара хырхарҭа рацәала иара убра адраматургиаҿгьы аџьабаа иибаз, сара гәыхьынгьы исыдыскылоит ахааназы, избанзар, иахьа Анзор Мықәба ихәҭоу ажәа ҳамҳәаӡац, алитературатә ҭҵаараҿоума, акритикаҿоума, абри ҳа изҳагу сыздырам, ауаҩы иԥсы ҭанаҵы, дҳалагыланаҵы, игәы иахәаша, иџьабаа, сџьабаа сԥылеит иҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵартә абас ҳзыҟам аԥсуаа. Са сзы даара игәыхьуп абри Қьалышьбеи еиԥш иҟоу аҩымҭа, иара драма аганахь алоума, иара хаҿсахьақәа роума, иара аамҭа шааирԥшыз аума, иара аҩымҭа бызшәа шеиҿкаау, иара аҩымҭа аҵаулара бызшәа ацқьара иамоу, иара аҩаӡара, асахьаркыратә ҩаӡароума, Қьалышьбеи ари ахәшьара ду заҳҭашаз ҩымҭан, аха ус изыҟамлеит. Ҳаҩныҵҟатәи ҳчычиара, ҳрыцҳара акәу сыздырам, Гәлиа ипремиаҿ иқәгылан, избан изалымҵыз, иахьагьы сара сыламыс сыхьуеит, сгәы сыхьуеит. Абас еиԥш иҟоу аҩымҭа ԥызҵаз ауаҩы иахьа ҳара иаҳагьы дышьҭаҳхроуп, избанзар ҳара ҳдраматургиа усгьы иахьа иҭаҳан иҟоуп. Иахьа даара ҳхьысҳаханы ҳану аамҭазы, избан абри аҩыза зҳалымшо, сара схы азҵаара асҭоит, аҭак ыҟаӡам. Анзор Мықәба, иара иусура, чынуаҩык иаҳасабала ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы ҳаԥхьа дгыланы, ҳашәҟәыҩҩцәа ҳиубилеиқәа роума, ҳацәгьа ҳабзиоума, иара ивара, иааигәагылара, иара ишәшьыра аҵагылара ҳара ҳзыҳәан есымша ари гәадуран. Иара аамысҭашәаҵас ацәажәараҿоума, хымҩаԥгашьоума, пату қәҵароума, хаҵгылароума, уи ҩаӡара дууп, уи культура дуӡӡоуп, дуаҩы ԥшӡоуп, дуаҩ хатәроуп, дуаҩы аамысҭашәоуп. Сара сзыҳәан абас еиԥш иҟоу ауаа аамҭа цацыԥхьаӡа избо салагеит, шаҟа иҳагу иахьа. Шәышықәса уҳагымзаат, ажәа иҳауҭаз сазыԥшуп, аҩымҭа иқәҳаргылоит ҳәа иуҳәаз аспектакль аҿы, убра ухәмарыртә, ҳазегьы иухәҭоу ажәа уаҳҳәартә аамҭа уаргьы ҳаргьы Анцәа иҳаҭәеишьаат. Сара Анзор Кәакәа-иԥа дыздыруеижьҭеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы актиортә ҟазара аҟәша анааҭа нахыс, ҳԥышәарақәа, ахантәаҩра азызуаз иара иакәын, асценатә бызшәаҿоума, есқьынагь дҳазҿлымҳан. Ҳара аҿар ртеатр аҿы иаҟоу зегьы ауниверситет, ҳаԥсуа университет иалгақәаз роуп. Ҳшьапы инаркны аҟынӡа, ҳхы аҟынӡа ҳаидырыртә еиԥш убас иҟоу иоуп. Абри аспектакль Қьалышьбеи ақәыргылара азҵаара анцәырҵуаз, ҳагәра ганы дыҟан, Шалуа Гыцбеи иареи ара саицәажәара ныбжьарҵаз, ҳагәра имго дыҟазҭгьы, ари апиеса ду ҳадыргылоит ҳәа сгәы иаанагомызт. Нас уи апроцесс аспектакль анцоз исгәалашәоит Шалуа Гыцбеи иареи ажәақәа шаҟа еимаркуаз. Ажәа еимакра уи, ишԥарҳәо, рҿиаратә процессоуп. Иахьеиԥш исгәалашәоит, ажәа, нас ари ашәҟәыҩҩы ииҩуа ажәақәа зегьы асаби еиԥш иареи аканал ухагьы иҭаххаӡом, аха ари иааиуаз зегьы аспектакль узалхӡом, аспектакль еиҵыҵуеит. Убас егьарааны ажәақәа еиқәдырԥахьан, Шалуа Гыцба ус иҳәон: «Уара абри излеиҵасцало, уара излеиҵасцало?» ҳәа. Изхысҳәо, иажәа акы, ҳара ҳашактиорцәагьы акы мцхәны абри алоуп иалгандаз ҳәа узыҳәо иҟамызт, избанзар, убас еиԥш аколорит амоуп, убас еиԥш аиҿартәышьа амоуп, ара ибзиаӡаны шәахцәажәеит. Сышьҭрақәлан исҳәар сҭахым, сара иҭабуп ҳәа сҳәар сҭахуп, абри еиԥш идуӡӡоу акапан змоу апиеса ҳара ҳҿар ртеатр аҿы иахьа хадаратә арепертуар агәҭыҵәҟьа иалагылоуп, абыржәы ааигәа иҿыцны еиҭа ишьақәҳаргылеит, абыржәы ашәахьа еиҭа иҳашьҭараны ҳаҟоуп. Изымбац аӡәыр ыҟазар, еиҭагьы ирбар сҭахуп, ақәҿиара дуӡӡақәагьы ибзианы иаиуеит, 30-нтә инеиҳангьы ҳшьҭхьеит, ишылҳәаз еиԥш, ҳнапхгаҩы. Аиеи, Москвагьы, уаагьы ишахәҭаз еиԥш ахәшьара арҭеит, изхаҳҳәаауа иҭабуп ҳәа сҳәар сҭахуп. Даҽа зҵаарак ацсҵоит абри, сара ихысҳәаауа анаҩс. Абас еиԥш иҟоу аспектакль, ижәҩаз акапан дуӡӡа змоу, шәгәы ишԥаанаго, аҿар ртеатр шәара ишышәҭахыз еиԥш иаҳзынагӡама, иҽакала шәахәаԥшуазу шәара? Аслан, иудыруазаап, дарбан шәҟәыҩҩызаалак, драматургзаалак иҩымҭа анықәдыргыла, даара ишԥасирҳәо, изыҳәаӡом, гәнылагьы идикылаӡом. Сара хаҿсахьа иаҳҳәап, акала избоит, уара даҽакала иубоит, ари даҽакала ибоит. Ну, иагны ҳәа акы шәнапы сышәҭит, уи иҭабуп. Ҩба, ну, шәқәыԥшра ахьаныԥшуа ыҟоуп. Ауаҩы, егьумҳәан, иқәра ыҟазароуп. Убра аҩымҭа иалоу зегьы аристократцәоуп. Ҭауади-аамсҭеи ҳажәлар рҿы иҟаз. Урҭ аамсҭашәа ззырҳәозеи? Урҭ даҽакала иааӡан, даҽакала ркультура ыҟан. Аристократ ухәмарны азал аҿы итәоу ауаа агәра дургарц азыҳәан, ухаҭа маҷк уаристократзароуп. Дыррала, қәралагь уи ақәрагьы аҭахуп. Ауадаҩрақәа ыҟоуп, аха урҭ зегьы макьана ишәзырҽеиӡом, сызлашәоу ҳәа акы заҵәык ыҟоуп, автор иҽадырԥсаланы ииҩыз атекст автор ишиҩыз еиԥш ишәҳәа. Аҳәара. Иаҳәара. Ишәҵа, уажәоуп шәаналага шәыԥсҭазаара. Сара издыруа акоуп, ҳара иҳагу аԥсҭазаараҿы, атеатр аҿы, уам иахьакәзаалакгьы. Абарҭ аурысқәа ҟазшьа бзиак рымоуп. Ирыгу, ирыбзоу арҿиаҩцәа еиҳарак. Инибарҵәома уҳәартә, ианеиуа, инынҵәалак, уала пиво ивреиҳәо диман дцоит. Ҳара ӷас дышьҭаҳхуеит. Ҳа ҳпиво еиҳагьы еиӷьуп, аха ус ҟаҳҵаӡом. Иҳагу, иҳабзоу ҳамгәаакәа еибаҳҳәо ҳалагаанӡа ҳахьгылоу ҳзахысӡом. Абри жәдыруазаап. Аиеи, ахьӡ-аԥшагьы, абаҟагьы, Гиги, зегьы уара ухала иҟоуҵахьеит. Иҵегь Анцәа гәабзиара уиҭааит, атеатр азгьы аус ууо, асценагьы уқәло, адраматургиагьы, иахьабалакгьы, ишԥасҳәо, иҟауҵаша рацәаӡаны иҟоуп, аха уара убаҟа уара иургылахьеит. Избанзар, иҟоуҵо ари аанхеит, ари Бокьелишвили 30 спектакль, ус имаҷуп аԥсуа театр аҿы сара излаздыруа ала аспектакльқәа убрысҟак ирыхәмархьоу. Уҵагь ишкны иҟалааит, анцәа иҟалааит, даргьы, ус ишыхәмаруа ари рықәра макьана, уигьы ааиуеит. Нодар, даҽа 10 шықәса сыҭ, хԥа-ԥшьба ҩымҭа. 10 шықәса раҵкьысгьы усҭоит, са исҳәаанӡа анцәа агәабзиара уиҭаа. Ара кырынтә мап ацәыскхьан шықәсыла. Сзыцәшәоз телефонла ҳанеицәажәоз иасҳәеит. Сара сыԥсҭазаараҿы џьара аӡәы иԥырхагоу ак ҟасымҵандаз ҳәа са слозунг абри ауп. Бзиак сзыҟаҵозар ҟасҵоит, аӡәы иԥырхагоу ак ҟасымҵандаз ҳәа. Абыржәы сцәажәараҿы џьара сықәгыланы, иԥсроума, ибзароума, сажәа иахьысҭаху акәымкәа, џьара ибырны, ауаа ирызгәамҭаргьы, са исымбои, исымбои, убри шаҟа игәнызгуа аӡәгьы издырӡом. Аха иаҳҷыгәӡа ҳшәырԥшӡеит, ҳаидтәалт, ҳазегь макьана анцәа ҳаимшьааит.